udeb lam donya nyoe, lé geutanyoe solusi jih Islam. Meunyoe Islam ka geupeugah nyoe, dalam Islam ka geupeugah nyoe, nyata nyan ka nyoe. Dumpeue na geuatô lam Islam. Trok bak vaksin lam nyoe. Ha? Nyoe ilôn kon kupeugah meudawa. Ha, entri nyan puaka. Ha, nyoe sang ka geuneuk pasoe tanyoe lé toke. Nan kok pasoe droeneuh toke. Lôn karai pasoe gob na keudebu. Artinya meunyoe geutanyong, tatanyong itu nyang keubakiban. Na maslahah, na mafsadah. Dalam Islam na tabib, artinya na doktor. Curang dengan tak curang, nyan na huköm jih. Sehingga dalam kitab nyoe si meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin. Andai kata na sidroe doktor, meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, doktor spesialis. Meunyoe bahasa awak Melayu, pakar. Doktor pakar, doktor bidang, ahli gobnyan. Tabeudôh tanyoe tajak meuubat bak gobnyan. Nyan geutuléh huköm lam kitab. Kiban huköm tajak bloe ubat bak doktor, doktor nyan ahli, óh watée ibi ubat tanyoe hana puléh, jeuet lakée péng pulang. Sabab ipeugah nyan ubat nyan memang ubat mujarab. Ka lheueh pareksa dumpeue, meunyoe doktor nyan saheh, beutôi doktor, na ijak sikula, diakui lé semua para orang-orang yang tahu dengan profesi gobnyan, diakui gobnyan nyoe doktor, tanyoe hana puléh bak tajieb ubat, nyan urusan tanyoe, péng hanjeuet lakée pulang. Pakon hana puléh? Salah droe keuh, kadang salah kawan. Ha, kadang hana taun lé geutanyoe. Ha, taruboh resep. Ha, kon taun ubat, resep tapajôh. Ha. Adakala lé geutanyoe hana tateu'oh aturan pajôh. Beutôi aturan pajôh. Hana puléh kusit. Nyan kon salah doktor. Allah Taala belum mengizinkan. Geubela dalam agama. Pakon geubela? Karena tabib berhak berbicara terhadap kemaslahatan nyang na bak umat Nabi Muhammad. Tabib cit tukang uroh, tabib cit tukang jok keuputosan. Jeuet tayamom ngon han, nyan kan galak-galak tanyoe. Tanyoe luka. Tutong ataupun teutak, adakala geutanyoe na peunyakét. Nyang peunyakét geutanyoe nyan, hanjeuet keunong ie. Soe peugah? Doktor. Doktor teuh peugah. Doktor ahli kulét. Treb ijak sikula. Beutôi muphom jih. Ipeugah nyoe droen bèk ilèe keunong ie. Meunyoe keunong ie, cacat droeneuh. Ét na ukuran cacat. Paleng kureueng parot nyang na bak tuboh droeneuh, meunyoe keunong ie, meunyoe lagèe nyoe luka, keunong ie, nyoe ubat taboh, nyoe akan teujadi parot nyang keuji. Malèe droeneuh treuk. Payah neutôb sapai muka ho nyang neujak. Jadi, untuk leubeh seulamat, seumayang teutap wajéb. Peue bangka luka ka patah pha, hana wajéb lé seumayang. Seumayang lagèe biasa. Man kiban cara seumayang hana jeuet seumayang, geuyue tayamom. Nyang yue tayamom, Allah. Keuputosan jeuet tayamom ngon han, nyan meunurot keuadaan geutanyoe. Nyan payah jak bak doktor. Meunyoe doktor nyan ahli, jih nyan muphom, tanyoe geuyue ikuti, bèk pakai ie. Bèk takheun tanyoe. Peue tapatéh ureueng. Nyoe buet ibadat, tui seumayang, soe teungoh puléh, boh cit teh. Meunyoe ka beuhe that boh teh, meunyoe cidra that meuneuléh gob. I doktor ka ipeugah bèk. Ha. Doktor ka ipeugah bèk neupakai ie. I tanyoe han geubi peusahom. Artinya bèk talawan ahli. Ha, lagèe nyan. Meunyoe doktor kon doktor ahli. Kiban kon doktor ahli? Gohlom na sertifikat. Meupareksa darah ureueng pih meujan-jan timang. Meujan-jan teusalah itigon. Lheueh tapajoh boh timon dudoe ka han sép darah. Ha, ka ipeugah leubeh darah nyoe, darah droen 370. Rab meuninggai bak tadeungoe. Padahai salah ingieng, padahai 33 darah. Ha, Adakala hana jiteungoh ngieng, hana muphom jiteungoh ijak sikula. Ijak bi treuk ubat keu ureuëng, nyan meunyo hana puléh, rijak u rumoh, cok ubat pulang bak thot, péng lakée bak thot. Meunyo hai bayeue, geuyue lapor bak mahkamah. Wajéb bayeue. Kenapa? Dia itu menipu. Meunan cit dalam segala bidang nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe. Meunyo geutanyoe tapeucaya deungon peue atra nyang na dikeue geutanyoe, maka jalani. Nyoe tapeugah kan, nyang bék salah geutanyoe, nyang bék salah geutanyoe bak tapahami masalah. Ha, ikamoe bak beuet Rabu baroe. Ha, baroesa, beuet Rabu baroesa. Ha, bak Al-Bakri ngon Abu Mudi neupeugah lé Abu. Di saat ureuëng laén hana jipakée lé masker, lôn mantong lôn pakée. Pakon lôn pakée? Na manfaat keu lôn. Dan sesuai dengan agama. Tanyoe han geubi campak kan droe dalam keubinasaan. Walaupun hana meudaleh ngon peunyakét-peunyakét nyang lawét nyoe ladôm. Teutapi tôb idong bék itamong ngon bée. Tatôb idong ngat bék itamong bée nyang hana mangat bak geutanyoe. Ngon aman diri geutanyoe. Nyan kan geugalak dalam agama. Leubeh-leubeh uroe nyoe ipeurintahkan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat keu peumeurintah seulama hana meunentang deungon Allah, nyan geuyue. Lôn teungoh lôn mita fahla, kalau seandainya ada orang yang mengatakan tentang lôn macam-macam, beutateupeue, nyoe tanyoe teungoh taudeb dalam donya. Udeb dalam donya dua macam. Meunyoe kon galak ureuëng, beungéh ureuëng. Meunyoe kon seunang ureuëng, ka keuh dibenci lé ureuëng. Meunyoe kon mangat, ka keuh sakét. Meunyoe kon dipujoe, dihina. Meunyoe kon dipeubeutôi, meunan sabe-sabe dalam dunia nyoe. Meunan sineuk lé Abu. Masalah lôn, lôn theun ubat. Memang tuboh lôn peureulée keu ubat. Lé geutanyoe teungoh tamudeb lawét nyoe zameun dalam zameun fitnah. Orang menyalahkan semuanya. Droe geugohlom teuntée beutôi, ureuëng laén pih sagai-sagai hana beutôi. Karena ka lagée nyoe masa. Nyoe ujong daripada permainan. Nyoe karab game over meunyo awak main game. Darah ka mét-mét. Meunyo awak main prang, nyan darah tinggai BO treuk. Rab-rab hana meuho jak lé. Dan nyang bék tapike lé geutanyoe na abéh ukeue nyoe. Hana. Abéh nyoe meugantoe laén. Yang jelas makin sehari, makin lama, makin lama kita tinggal di sini, dunia nyoe makin ancu. Karena makin toe dengan kiamat.